taina o anganga ina yesalamo matsalia olefa aulatana olona fina nayo elefa baba wefina umatsanasa olefa masinoma esetura baboelala saula yetao iletuole manumalo sano elefabae nafabae umalo awane yetolefalo tolotolua oletua empaia esilisili eselona poto saula yetao iletuole manumalo sano elefabae nafabae umalo awane yetolefalo tolotolua oletua empaia esilisili eselona poto oletua empaia esilisili eselona poto oletua empaia esilisili eselona poto. Hallelujah. Hallelujah. Fatalo fatalo suafa manu malo Yesu keriso le nei taiao malo le fa malo si malo le tapena ya amatana saule malulu amene ya ailese me mafaina lulu ina lo tato fatu atua malo oli oli ile atua amen famele tala tu si ulu atu yona loto ama le viinga ulu atu yona loto ama le loto fa fetai. So this morning we come together, we come rejoicing, we come singing, we come dancing in the presence of our Lord Jesus. Amen.
Ole oli mai lea li o lo tato mahalosi lea amen. Whaafitai wa manu mahalo Yesu Keriso. Fa mai le mo mua korenito e sfulu ma le lima. Fa upo e lima sfulu ma le fitu. Whaafitai lea tua wa tato maua le manu mahalo e ala ya Yesu Keriso. Le nei fo itai ao o le manu mahalo le wa tato mawhaia Ionatana o mai whaatasi. E tapua e lea tua amen. Tato te whaafitai ai le ngaluenga wa whaia Yesu I lunga o le sātauro. A wa tato te le mawhaia tato malosi. A o le manu malo Yesu Keriso. Tato te mawhaia I mea uma. Ia wha manuia le tua ilo. A whai tau langa I le nei tai au. I le swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Low
patimo Yesu le nei taiao. Mai betula I mai lunga le nei taiao. Hallelujah. Paftai ele tu o yena o mai le manu malo ya tato. Ya ala ya Yesu Kristo. Leo tato manu malo ai. Hallelujah. Famai le tala Paulo ya Roma. Roma. O te ayo ya tu ya te to no le lofo muti vale o le tua. Yo to tu na to tino I le tu o le taulanga ola. O le taulanga I paia. O le taulanga I malie. O le mea te tau ono tatou whaia. We must do it. Hallelujah. O le taulanga I tuna tu le tua. O oe le tangata o manu malo. Tuna tu a toa oe le tua. Tau whaia tu le tua. Hallelujah. Vi ia oe. Hallelujah. Fatu le tua o na oe. E o le vi inga o na oe o te vi ia. Hallelujah. Faftai te male nei tai au. Mato mai mato tuna tu le vi inga ia te oe. O no lo le lei wana le se no oe. Lo fatu no o mato mo we lava no. O tanga I mato na mato tu yo luma. Ya la ya kariso Yesu lo mato ali. Mato tau tino ai. O oe lava lo mato ali. Oe lava te tau ya le vi inga. Hallelujah. Wana oe. Wana oe. Mato te vi ia. Hallelujah. Only you deserve our praise, Lord. Hallelujah. Na oe mato tuna to le vi inga. Na oe mato tuna to le famanu o le faftai. Awa te tau ya te oe. Oe fua ina le manu malo mo I mato. Mato manu malo. Ya oe ya mato no mato tuna tu. O mato tino ya te oe. O le taulanga e ola. E pa ia e malie I lau fonga. Hallelujah. Yes, yes. Tuilu mole tule ne taya. Mai faya tule tua. Wana oe. Yes. Yes. Deserve my praise. Hallelujah. Yes.
sia tulau taulanga i loa tua. Hallelujah. No fortune mo loa tua mai whai atu loa tua wana oe. Wana oe o te ringia. Wana oe tau iai lau inga. Wana oe tau iai lau whaafitai. Wana oe tau iai le whamanu. Hallelujah, wailelei oe. Wailelei oe. Yes, no foi no bolo tua, mas foi a tua. Amen. Yes. Yes, Lord. Yes. We glorify your name, name above all name. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes. Ole familia ina le mana o matoloto. Daddy via. Feeling ang olo tuwa ni Taya.
Yes. Le famanga loina matua biola. Le fa fowina matu. Le fama loloyo matuma e. Mato to be here, oi. Daddy, we praise you. Daddy, we praise you. Hallelujah. Every ear, oh, Papalo Batolo Tanga. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Yes. No fortune molo tu te lolo non è lei. Hallelujah. Yes. Yes. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Maonia tumau. Yes, that you know to of after lo lele, after lo famaoni, after lo fortuno, after never know to ayoluma, after never know tangaya no ulubesi no pai. Taylor Olofa. Hallelujah. Yes. Yes. Half time. Elelei oi. Lord, you are so wonderful. You are so wonderful. You are so wonderful. Yes, you are so wonderful, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. You are so wonderful, Daddy. Hallelujah. Yes. Yes. I bet you like your humanity. For you to love of Taylor too. Yes, Lord. Yes, Lord. Batulo jolong a pati mole to le netayao. Batulo jolong a pati le mali e lumolo tua. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Glory. Batulo pati. Lautolang ay pati. Lautolang ay pati e vi e lo tua. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Hallelujah. Lolo mato tu. Boni lamba ilelei oi. Lo fa va boy mato. Lo fa mao ni tu mau. Yau folanga mol tengata. Hallelujah. After tele le netaya. For ilevi inga ila wafio. After ila fa malolonga. Yeo mama ile netaya. Lengate yeo tono nei fale. Olato foi mo fa no mai mo mai. Mo tanga sengase o ainga lo matoma. Fa after ila fa malolonga. After ila sua fa mato te mo le ola. Hallelujah. Oh, falava lava e malolo ai mato. Vi ia oele tu elele. Tunat pokalamon na yaso yo ao. Tato malawa fio e manuiai. Pamni so mato to mama so mato tinao na mato matua. Lo o fenga luenga. Tu asina sina. Taita ingole kale sia le lo le kale sia ainga taitas. Yai lo famni anga. My love ya matua. Se yo se o pito ititi. Amni lo chino karisa. Vi inga fo ila wa fia. Mato tau chino mato telo lo fet o Yesu lo matoli. Mato vala awa tuai. Ave sa pati mo Yesu le neitaya. Hallelujah. Hallelujah. Me fatalo fe o tafane la le lalo. Tunatule. Afega ngam sala to pese. Tunatule proclaim le drama team le netaya. God bless you. Yesu
Holo oia ilea ai ua saunia Yesu moahu e fola iaulo marhio mapenina lela ole ola olotu mai e fuai fuata se fuluma lelua imasina le vai ole ola e manino e peio se tioata e tafei fomai le no foali o le tama o lona pupula e pai ai me uma Yesu asilio le la lolani ai foatu la auia patilimatu vai tafe manulele viviatu o au foi e alanatu Yesu asilio le la lolani ai foatu
wasilio Ana se profeta le nei tangata. Se manua na iloa le nei whawhine malana mio. Se iwa ai leua pai atu ia te ia. Ao ia o le whawhine anga sala. O te ofo. Ele tasi ele luani anga sala e ola i whawhine le nei. A leua sawa faile nei au nanga i le ke ofo wai o wofo Simona ola utala e fai atu ia te oi. Le awa oi. Feta lai maia. O tangata to lua sano no tupe le tangata to tas. O le isi e lima se laute nari. A ole tas e lima nga fudu. Fauta foi ua whaamanga loina e ia e la ua uma. Aola ufisili ia te oe Simona. O ai o sola ua nei e te lelo na alofa ia te ia. Lea wa oe. O lou manatu o le na telela na aita alafu ua whaamanga loina. Simona wa eiloa ina le whawhine lea na o ulu mai lo fale e tele i au maia se vai o vai. O le whawhine lea. Ua whaasisina i whono loi mata i o vai. Ai so loia i ona lautu. E tele i whesongi mai fo i a tia. Ai peita i o ia. Ua le au noa ona songi mai a tia u. Talu lava ona ulu fale mai o ia. E tele i whau u mai fo i lo ulu se sua ufua. A o ia. Ua ia tatae le whangu wala pasa. Ma uu mai a te au i le nato tau tele. O leo te whai atu ai a te oe. Ua whaamanga loina. Ana anga sala e tele. Funai. O lo whaatua tua. Ua o lai oe. A toa malou ainga. Ina aluia. Aluia male manuia. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days
Vamos sepati mo Yesu nei tai au. Hallelujah. Ya viele tua of Taylor sunga la fenga inga mar fal tua masel out. O kala mata ngo feel nei tai au. Ya viele tua I me we saunia mat pena ina mo tanto. Ya fa fela il tanto ainga. Fela ya dan mam. Ava sepati mo le tua no la ua. Taile tua lan fa malolonga. Taile tua soi fotulu. Ya viele tua fa fela ya ona tofi le tua mo to fal tua. Fenga lung sungai fa fenga inga malolo man malom fal tua inga tele lo fenga luenga mo to fal tua. Ya tua sina mama tina ma tua soi fo manuia vi ile li. Afulai fol te inga le kale sia sunga fela tusi to ina ti akono mo to fal tua. Ya to mama tina tanto wainga walo mfana pa felo ya to sof pelo Yesu Kristo. Malo soi fo manuia. So tasi fo un fantato ma futa le nei taiao tat fai sauninga fatasi. Fatalo fatu sof pelo Yesu Kristo tato li imol tato faola malor so ifua malor folau afelo ilunga upenga tfailangi o mai mo mai ma tato faisa uninga fatas tayao manuia ile lo fole tua ya le tayao tato failau ngol le tayao o le sunga fa fengainga ya pasta malu ainga Tausagafou mai le South One aves pati mole tu mo sunga fa fengainga. Ya viele tole nei taiao sau ne fa fong le upole tole nei taiao ajuna tu sungal fa fengainga male au mo sela to pese yona sau ne le fa fong le upole tu atala to pese fa mole le ngosa sungai fa ya ngosa mo to senga yona to tula ile le nganga mal fa lo alo fa tai fam le tele le tole tatu ainga fam le tole fa fong so for Yesu amen.
tai ngang paya ni tai au. Matu sau ni matu whalu ngolongo I lau whiunga. E te wina o lau tus paya. Ke talai mai mo I mātou. E ala I lau upu ni tai au lo mātou tua. Mātou te alu lo whaia te oi lo mātou ni. Wai lava lo mātou malu o lo mātou olo. Oi o lo mātou o li o lo mātou whaola. Ia te oi le vi inga I whawavau. I whawavau lava. Tātou alalanga whatasi ameni. Ea mai sau paki mo le ngaruenga le poe pese. A tai lava. Whawhengainga male au. Hallelujah. Ia le li nei tai au. Tai au mātango fie. Tai au le lei, tai au manuia. Tai au le manu malo. Tai au le vi inga lo tātou tua. Sofa manu malo Jesu Keriso. Le li ima le whaola. Ea whawheloa ia tuaile. Pai o le sauninga le nei tai au. Suai o tātou mātua, e no mam, mai sere, tau whainga pai ala whainga ruenga, ngai whawhengainga mwharitua, ea ai masi fhoi, tāpua inga mau, ea o sina lo talo ina le tātou ngā ruenga. Mai fhoi pai ale, sengo tei tai, lunga le whela krusi, ma le wharitua, ea, to ina, te kono, wharitua, e malau singo, ngā lua tuot. Ia, pai ala silasi o le tātuainga, tupu mai e, le lava loa, mai lava I maunga tele se ia pā ia maunga iti, a wheloa I atu ia te oil nei tai au fau. Ia, wha wheloa I fwoi lunga e upenga te whailangi, wō ma pāanga le maola, wō ma ainga, he lavalo e maua mai aima. Tātou whai tāpua inga whātasi nei tai au. Ia, whawheloa I atu ia te oi. Ia, moli langa whātai mātua. Ia, māmole. Awanoa. Ia, au te au auna atua ia te oi. Ia, lai lea fionga lea tua. Alleluia. Ia, koe maina sau paki la poa lava lea. E hatu wolo e whai tau tātou. So ki ki mo muela waki. Hallelujah. Ole whiau o nei tae aola. Tātou o whai tau o na whai atuelo se tana. Lukas fulumaleono. Lukas fulumaleono. Pai po sful maleiva se ia fa uma. Luca Evangelia Lucas sful maleono. Pai po sful maleiva ile pai po tolu sful martasi. A fai o mawala utusi ya sa no mai amene. Ya lela no kele maia so ya tupe fai tau mai malau tosi fai posul malai bata tu fai tau fa tas yai se ya fa uma le fai po tolu suma tas fa fonga maia ile fai tau wina le afionga paia le tua mai le tusi o luka ya ole tas tangata ma wo fu le ofu pau le vai tani le leia la vaia ia soma. Tas tangata mativa fo ia ngoa ia la salo. Tatia ilon fai toa. Walilo ile papala. Mana o tele ia ai momo mea. Pa ui po ile la ai ale mawoa. Awo mai uli ue toeto lona pala.
Wo foi na oti o tangata mativa. Na vele o ia ya ngelu fata wa peramo. Wo ti foi le maua tanu. Wo seoli fata una aina. Tepa aile o ia. Mwana ilo ma watu ya peramo mala salo ilo na pata. Walanga foi o ia wo fayatu. Lo tamae Abramo. Elo famai ya cha. Mai wina mai na sal. Na te foi le tumutumo lon tamai lima. Ise mai. Fa malulu ai lo nei lo faiwa. Wa puanga ile muo le la finei. Fa yana le wa Abramo. Lo watali ye manatu. Na mawa mele le lo wolang. Mawa fo yana salo mele. Aulene. Fa puanga ina oi. Elenga tai nei meuma. Awa tu maule van tele lo tatu ma. Nelelem sawai o nei o fio atu ya te oto. ele ma sao mai foi o wai na ya te ima to nei. Faya tu le o ia lo tamai. O fa tonga tu ya te oe. Ina e wina tu ia ina ino lo tama. Wa to limo uso. Ia molitino atu ya te inato. Ne inato o mai foi. Nei mea poponga. O faiane Abramo ya teia. O ya te ato mose mele au perfecta. Ia lato fa longo yai. Aua fa pe atu ia. Lo tamae Abramo. Aua. Ai a fai alu atu se tasi a te ilato na yewot. E salamo ai lato. O faiane o ia ya teia. Pe a fai lato te le fa longo ya mose mele au perfecta. E ui lava ina tu mai se tasi na yewot. La te le mafa fai lava. Amen. Manuia mai le tual fa tawina re. A fiong paya le tual nei taiao. Ia ke lang iskusi ai. Na ready mai ya. Tunga fa fenga nge fa kau mai. Isi tusi pa fa solo atu yai. Mana ya le. Sao noanga le. Sungal fa fenga ngai vai asu tenei. Ma fau lava yaima. Partai ai leli. Wa tato yai. Ile lau fanua o le fa ui o le folaunga. Po tato yai taimi o le taunga ngai fo. O le la. O le winga o le atala. Wa la lata le fai unga o mea le atua. Ke mori mawinga I mea tupu lauranga ma laulangi ngewe teimi. Aina wa longo ina uele. O ke tapenga mo le asa. Me le manga I mea Yesu. O ka penga ai a oso mai fai launga wa mai Yesu. Oh man. O le fe au lava vai ai foi. Ko sulu peru. A tu le atua. A finga lo sui. Sui mai ale ai o le ngala ko ya. O lo lava le lotto e ma sane no fa so e lunga le melea. Tu lo wana ngana ia cha ulama. Ele o se me fangita ia cha u sa ilinga launga. Awa fo o kire ki nga inga sa ile. Kele me fa man wia ma yaile atua. Ma sauno ma yaile atua. Ma fa ilo ma yaile atua. Yaso umo le ola. Na paula ma le avenga ia tau sa ili yaile atua. Le arfe au ma le me ayo le aso. O le mea laleo. Fiau leana fai tauni. O le ma telena. Ngo ka vale ma. E fa pea la se tala. O makingi. Kalunga umar konfengis. O kele o alu. Ese lava ma le fimar konfengis. I lau savalinga keminge.
O le mamata pula le ilunga le tio. Ila tau sanga atola nei. O walu lava ka goes through a topic umar vai yasol conference. I'm still on the mea lewa mai le atua. We are talking about faith. Se ilonga lava e vala au le atua le soifua ma le olo. Fako a umar sa ungoa le upulea. Fatua tua i le atua. O le message fo ingal tae au nei. Sorry, awange fiula falangu. Nangol mata upula walunga le te penga io e molelang. Peke musu ai peke le manga o yai, whether you like it or not. E fo sa o ke o like. Ai le mana o like. Un faiale o e lau firinga. Amen. Female convention le testing of our faith. E kofu ala le aso ma le topic. O kiro la e fe kawi le leia ye le kala lea. The topic le Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. O sa le po fe le topic fe kawi le leia ye le mera. Ko fe kawi Monday, dapping mo muale. Nei ma se soga ko lo ko man kua. Nal topic ko le first day. Nei ma se sia vai le. Monday, pure joy in suffering. Tuesday, second topic ole godly wisdom. Topic long goru ole sovereignty of God. Pole le tua pule au. Topic long fa living in the truth. Le olai le pumoni. Lima. Tino mai ol fatu tua. Mai era tua le kala leo. Tala le ngang pa iar falinga la na upola te talo lea. Ilo ko kele sa foi kau kus pa ia. Ilo ngai vai aso ako. Na foi kau ar kele lo kai mo mo foi no mole ku ar kano. Ngang pa ia ye tu ina le poto lo faiva. E fa matala ile falinga le na tu ina lo loto. On the topic la le kakula unga la songe. The first topic. Pure joy in suffering. Ukango fa makua ai kala la. That's not narrative. It's the parable. Basong ke nginga ko fa ngolonga narrative. Ye polen narrative e polen. Nella kako fa ngolongol verso ngele me tawole parable. Mi ho fatta 8. Amen. La sa pe lu aku Ionatana. Ngala ngai tele le parable i le kusiale. Ngai lunga. Salo pe ngal fa pe lima. Fatta 8 ye kusialuka. Fatta 8 mua ngai lunga. Ma mon sei. Dabule. E lua fatta 8 ia ta 8 ai. Le langala ngai da lisia sa. Ole maua male au na puli. Ta 8 la male fatta 8 le. Maua malasalo. Ia mai si fata oto nei tua. Lulu saiko, to vine. Au te fiata la noala ia te oe. Na nei tae au le fe au lei.
le mea tau ole. Whaatua tua e fia, iei lea tua ia te oe ma. La salo, mana maua. O ata ia o tangata e lua le laulang. Pe fai kau pilionga le laulang I pilionga ma pilionga. Tomu la lau te o fai kau fia se lau tangata lai ai. E te utala atu spai ai tangata e tō lua. Tangata o le lang. Ma tangata o se ori. Aleluia. Womang sa ngotus pa ia ele mama auto ma. Ai leo tangata uma foi. Ole a compare mai le fia salau milion o langi ma le kale sia fia salau. Ma le au so o ngale se fulu lua tangata. Ai leo le au so umang. Awang fi Yesu. O le ata le ata okto mai. Ma woa, ma la salo. O le wale ia. Ia pule o lau fai kau kuspa ia, le lau tala no atu le mene. Ma woa, ai fai ngoa le kaka makiva ia la salo. E leo la salo leng fa kua Yesu ke ua. Ko pe. O fe le me so mai. Nei e se la salo nga ia. E se la salo leng fa ngo Yesu ka makiba. La fa ngo ka ma o ya ma o wala nga de so nga ngo I kala. Aleluia. E tele la nga o fa lo ngo in ka pula. Ale kai mi nga kala ele tu lo lotu. Wow. It's amazing. Nanga waila le falongo. Mawa. Er seod. Makiva. Elu le lang. Ola la fai kau. Longo winga mawa o mai seod. It doesn't make sense. E leo context nga le kala lea. A o lea kam vai e tu e wha makala aku tangata. Tangata au nga lea kongo le loku ma lalo ina lau lang. O lo ngala saili le lang. E yei kamai e korua. E leo le oa. E uia nga le maua. Ai leo le oa. Nga lai ngarus ko inga maua se ori. No. Ni ke ua. Hape ai. E se mea ringa nga ngofua le maua. No. On mga ole a kua ia maua. Ai le mga ole a kua ke makiva. Nang ke vale ai mai soso. Hallelujah. Ai ma wo foi wa ki foi lo fa vale mai so ya. Ai ma na la tua te ola de fa tua. And that's the message of like kong le mela. Amen. Oh, la ma kan ka ngofo le lo ko wa pe. Fe la me ave lu mi de ngala de account. Pe ao ye se me. Hallelujah. Mawa la salo. Both these two men, o tangata fa tua uma, ko lua le. Ala ngo foi kongo lo. La wari mai ko lua. Mawa, o le akari o pelamo. O la salo, o le akari o pelamo. These two both men still sitting in the church. O fa ngau a apelamo. Hallelujah. Ye pule o pe ke akuri me fe au pe de. Elo kuma
Tau ma wa ngofo I do ngā kong. E sau la salo ka vale mai ka oko yole. A mai e la kwa inga le wheelchair mai wha ngofo mai yole. E pe kukolo mai a Yesu se me ngofo ai. Lai yo kong umalaloku. Ala unga mose. E wha lolongo umala wari ia. Lai wha lolongo umala. Sau kala ngoa ku ya te oe kau wha makala. Le toi ngā tangata iai, ne maua. Amen. Tupe plese, vave alau whai kaua tupe. Ma reko se fulu. Se fulu varu. Sulu iwa, lua fulu. Ai maua loa, e sau loa nela harua. Se o kanga whapu pula akul melea. Already? Yeah. Yes, Test. Awa feta lai watu Yesu ya te ia. Se ale me et sa ua mai ya ole lei. Ele aise tasi ele lei. Na to tasi lava ole tu ole a. Wa e loa tu la fono. Awe te muli lua. Awe te fasio tangata. Awe te ngaoi. Awe te muli malu pipelo. Awe te angaleanga ye. Hava yu lato tama. Malato tina. Na tali mai ai leo ia. Ufapea mai ya te ia. Lea oa oe. Wa utau sia na mea uma. Talu ina o ititi. Kau mani fai bunga ralo. Wa sisi la atu Yesu ya te ia. Wa lofa atu ya te ia. Wa fetala ia tu fo ia ya te ia. E tasile mea e leo ya te oe. Ina alu ia whaatau watu au mea uma. Ma amatu ye wa matitiwa. Ona e mawai leo le oa ile langi. Ile e sawai. Ma avele sa tauro. Ai muli mai ya te. Amen. Ke lole ma wola ngofo kongo loko. Pe ore selo ya ye kuspai. Ke nese kau falinga. Nei ma se kusaman ma ua kau loko uma. Wa sau ya Yesu fali fia poko ngofo mo kofo Yesu. Lana me o ke ma waile o la fava. Kari Yesu. Lala fai kau kulafo. Oi mala ma le upoletua. He mele kari al ma woa. Leise me o ko ngole le kama Jesus. Yo ale avan kama ki ngawa pior kau loko menga. Fai mai de kala kus baya. O sila Yesu ma le lofa ya teia. Ko kasian menga lo yao. Ada whakau uma menga yao. Sau lea kufa uma I kaka lau roku lele. Amo lau whakau lunga I munu mai. Lea le whaalonga le maua. Nga kere ma whaia. Nga kere ma whaia. Ona ti ngā lea. Aruasi. Nga ilalo ifo ai yo e whaikau a tupe le lau. Fai lo Yesu lau so. E fai ngā kai le mau oa. O ngā alu le malo le lang. A fai ku Yesu. E maa ngumi umamu au lau so. It's so confusing kala lea. E fai ngā kai le mau oa. Ka o Yesu ko Yesu fai upu. Ngā ko Yesu ia fai merkala Yesu. E fai ngā tai le tangata. E a kua I le oa. Ma whaatua I le oa. O ngā sau I le malo le langi. Amen. E leo le oa ngai kao fia tangata. E leo le oa. Sera ngai mangao le akua li lingi uma mea yao e. Mangao le atua e ke mangwia. I leo le aleluia alae. Ka pangi solo na makiwa. Fai aku mea le ainga le sau. Fai aku a fai mai e. Makiwa nge ainga e. Fere kare le lei ngai ke pese ai. Ino le mangao ngao le atua. O le fai au le ki. O le mea fa tua i eri tangata. La le mea le fa kua i eri maua. O le oa.
Ngā ke lei loa whao ngā le oa. O le mau oa lei. Upu mangai ai oa. E se le meua. Whakawale ia o le ngangpai. I read the verse. And I read the line and I read the byline. Fai kau lenga ma vai lenga. Fai upu ma vai upu. Se kau ka kala mai. Palongo, ma oa. Moa mua. E ofu paudi. Ka ilo fo le suki ila leke. Ke ofo mai ai pe kusa ma le ofo le maua. Ofo le ofo pauli. O le arisi kala na maua. Na arisi kala. E o le upunga kari le leia. E kari le leia ia so uma. Ngofo le lau ai. Ai maingu. Malanga upunga e whamakala mai ko ngaka ngaka rea. Malanga attitude. Malanga perform. Malanga awonganga. Le fai kongo le karesia. Ofui of paudi. Ngofoi lunga lau. Ai melelei. E kali le leia ia soma. Wa e kau mau mai. Kako e Lasalo. Lasalo. O fam kalanga leo Lasalo. Haka makiva. Mua. Ka oko i fai kokoa. Fai koa le whanau maua. E reo kokongo o fafo. Lua. E lilo i le papala. O upuia. E fai asilo loko o whamkalanga e rea kua mele. Kolu. Nga e koe uri. Wha. Ai momo i mea. O le kalanga ia Lasalo. Ta o te le vai kokoa. A la kuna maua ka waialanga kike le kayake ai. Au jaso vai au jaso le ka va kulunga si pipiri o si papala mavi kokongo. Nothing. Ale so jala salo e ka wele vai o. Lilo le papala. Nga e koe uri. Ngofa makala mai e la nganga pa e kia wape. Wow. Wape e fuka ula unga lere kala rea. Ke la unga soa i e whakako rea. Ai pa e kasi ale menga meni ei. Wape ma kiwa le langi a ma wola sano. Pia le kaipa le vai a. E whamakala pea le kua langa upu. Ape oi le kai hao kako le loto le fionga le atua. E men fuyo kala lea. Papala e koe uri. Ke mga alako le uri e ko papala. Ao e lo e papala. Si lunga lima kaka pe va pena nga ke lo ala papala. Nei masasi. I have seen my young of Akulia. I am the one, I'm very popular. I don't like if you are carrying my Lacusa Uli, a co popular. It gives you a yay. It gives you a more for a falling. It gives you all I know, Langalia. I don't like this Okaku career. I listen me because sitting a man, I along vai lao. O le ko le uri e pe e un pala. Ke fiu angingi vai po e pe. E lua e ko le. E lua e ko le uri pe.
Te kaimi ngō ole whalau kele na mene. Ala ka kō mo moe ala. Ina maua. Nāra ka ngaka le ka on maua. Whakaoko ngai mua mua. Le wha makala i Yesu le mele. Ina maua. Ma le wau ngā pule. Nāra ko whike le wau ngā pule le ngā ngofu mwhai. Ale wha makala i Yesu whakaoko. O lalo la umar whakaoko rea. Ai whaere kala Yesu. A whai ko ke le loa kausir mea monge. Ale ami o le kong. Wha whiang ko loa kausir mea pia waku kou mea. A whai ke le wha maongi. Mea ngawua waku e kausir. Wha whiang ai wha maongi. Kausir pia waku e rea kuau mea. Amen. Wha whiang ai wha maongi. Whaere mea ngā. Leo langa la ngā le kākale ka on mau oa. Kelele oa. Ka mau ai. E le ilo au lai. E le ilo whao ngā. I wish you e ngofo mai i e ke ilo whao ngā mewa waku. E le a vea o se ole o le kele a oa. Pau ai ke vale e whao ngā. E alanga e alu se ori. O lo loko ke le lo whao ngā mea ngā. Whalongo le ka ngaka le kongo loko. O mana malama le upu wa ukausia le upu. Ala menga le alu e le o le whawa. Kua i whewhea le mena whea koe Yesu o le whakau au mea. Ma kene ma whaia. O la la ma ki aolo o lang ke zango e kaulo kore salamo ke ngese wharinga. Ai le lo whao ngā mea wa wako le kua. O le perform ngar ka au ngare kongo fale o le atua. Wa vakul ka mau hanga le atua. Ia wa lua ka ngaka. Ka ka mau me mar ka ka re mau se mea. Ka ka lai mau me fa pe o i le fa tua i ai. O nga fola ye longa loko. E siu le vai via wala hanga. E re ka kongo kala le fa ko re fia. E kari kongo ai ai monga mangaku. That's the attitude of kaka mawoha. Olea, selfish. Mangaku whapiko ngā uia kaukala ia. Ngā uia leo laulangi ngā uia fo ia e vai ai. E le loa vai leshi ka ngaka. Olea rekala le leile launga. Alo fai le kua, ma alo fai a fonga. E ke pe pelo pe fe me ke lo fa ti se ke lo fa ya i ole ma ku a pe pelo amar ka fa la ka nga me aya pa ulo long ke sango me no ma ku ma sau lo la do pe manga ye ku lo la nga ya a fa ve la ve e ke lo fa nga si me ma ingale simple. Ole ari tu ngar ka ka mawa. Alo fa piko ia ma nga o ia. Hallelujah. Wa sa nge we le ko lo si o wa. Wa ko ya lo fa yo wa nga mo so mo ku fa finge. Po wa la ngar fa ka nga me. A vi ni me se me fa yo ko. Nar kalale. Reach out il ka ngaka ia. Ilo se kala lady hallelujah ko ngi ngau ia mai. Ngau ia malang fa ngau. Ava ko fa ngau Elo fa piko ia malang fa ngau. Ele. O ngai ke ngofo le mawa. Hallelujah. Ele kele ngiau mea. Au le akor ka ngaka ngofo le maua. O lo le lo fa nga le me nga vaku re ku e ki hola. Lua. E ke fa lango. Mai fa mo le o e ki hola. Le la fa ku kala fo. Ai re ku ye ke pore. Me nga linga fe wa ka ngaka. Me nga linga fe wa ka ngaka.
ai wi se felo e la se ili le ali e la felo e ka ka se ili ngale o ale lo fa ngar ka la ni sila manga o ya lu fi va ka la skari pe fi lu fi o le fa mo nga lo aleluia ye ke le va la winga ke lo sa nga le ka kamar fa a fa nga lo nga vala au ele ko kong le mara church o le kalanga ai le ma fa el menga ka fi oi ke le ngi vala winga a va ya kuai o le ai tu le ma wa e fa ma kiva kwa musua e o le melo le makiva o le ai tu ngar ka kana ma wa ele fia você me masai a kau le ofu paudi o me ka ma ka o kere ofu a se suke fiku a fe di masela a kam ka suke wa suke mai ofu mai kai so sengala lo check a kam ka lu se la ko se la al ma wa ele fia ofu se me ko se la ngale si ko ila lo va yo po ko ko ringa ya la ile se mai ole winga ngal ma wa ele manga wa si de ko ringa lo sai ko ringa ngai a sa lo sa wa ila ma ko ringa le sa po fe nga ma ye nga me ele manga wa au kana nga ka ngole fa senga po fe le ngo fo nga ke ngo fo mai haleluya ala kala le fer ko si le yere tu pe va mon more luka yongo lusful manga ya yor fa amu ya ngale tua o sisila atu ai ia i ona so ona fetala yatu a mi o tou e matitiva a wai o tou le malo le tua ya sawe malis famu ya ngai laro a mi o tou e fia ai nei a wai ma ona o tou a mi o tou e tangi nei a wai fea tangi o tou ya ka ho nga e make sense la fai kaule me amu ya e fia ai wai ma onga yo pesa kala amu ya e fia ai la ma onga amu ya e fia ai e no kau kala falawa ma steak le kau kala le ku fa le nga wa pe ke fia I falawa ma onga le fionga le ku that's enough o le winga nga a fa nga ke fia ai me kingo doesn't matter ke le o ki ai ai fa nga ke ma onga le ori le nga po that's all that's good enough for me for you amen este foi le me wa ka yeng e vai causa eu alma ko fale le ke fa la man pa fa long mai o lo ke la un con el poco al me le ocupo se ko la ki fa sa mo le ngam wa ka fi o fa sa mo ma ka kala porque la me sa wa ngang wa pe we fe sa wa ile me me mor ka ka ma ki va fa la ngolango ile tua la salo aeola ile fa tua ile tua ele o kau kala kus pa el makiva o le papala o le ko uri ngai la ya se fia tau le loko ala papala ele o kau kala le kingo o le ola fa le anganga amen ya fa longo la kala ya amuia amuia awa fa la ele si kala ngai re o fa kau fe la ele si kala kalo fa ya ma onga ala fa ma wo kalo fa la ma onga la fi ai e kusa le ya mar fe le wa inga kala re
Amuia oi ngai si ai angai ke maunga. Ai o so le kala muri ve mai kalo fai le maunga la fi ai. Pe we. E fa ka we fa ngi fo me. Wala men sen se fi ka we fa ngi fo me le ya. E fa muia le fi ai la maunga. Ai kalo fai le maunga la fi ai. La au mau mo fo le lau mo of pound kali le ye so ma la fi ai o lo winga ai fu angi mo steak ngi mo me ala moli see that's useless que fi vai se que siang o ma ku le ri ai fi ai le mau ke no ai oi basta pe ya lo ke ngo fo nga o ma wa fi wa ye de ma nga woo hallelujah markala yesu fai lo arope fai me mo mang felle ala tari o tangata ele se me mo ai ala kau kala ya la salu pulowa dad mangaya sanga nga livi me malu kulowa o vai le mele ka o koete o ke vai de kala ya o vai fo ya wi ka o mele ka o koe le o ke vai i de kala ya Doctor fai koa. Lilo kingo le papala. Ino kau kala i papala o po ulalo i kau i. Ino kau kala nga. O mai uli eko. Le ka konga nga le o ke vai lo ka mahal fari. Tu lo wa. Saula kala. O ki la salo. Ele se kala fa pe o kam. O ki ala salo mai angelu ave. The angel came and carried the Lazarus. Carried the son of faith to Abraham's side. O ki ya. O mai angelu ave. Pe wa. Ai okil maua tan ole winga tan wa seori la wa seori vai la ye ke leo le le mang ngai ole me pe we e fa fe ko ma yesu le me no ka ma fo tang lo ngang pa ye fa ma kala le ma ye kiau la salo, vai. O la salo le. Oh yeah. Ele fa pela o pala o. Ale o langa le nga le ke ola ma o ngai le fa le o le atua. Hallelujah. La ka ko le kala le. E ma ko sole ka lo loko na ka confus. So i polar ko si tu pe fa ka. Ma le ko fiku ua fa. O ngala se kau kakala ina mele. Ngai mana mai lea. Ina ngo foa lea ke ngo foa. Ma fa masinga o ye ki oi. Tupe o ma. Tulai o ia nai le mea. O na maliwa nai lea i le lau ele. O turo o masaitonu. O ulu atu ia i le fale. Ufinga ngalo fo ina ia lei loa o ia. Sitas. Ai le mawhai o na whaali lo ina o ia. A wā o le fufine wa ilana tamma teine le anganga leanga. Wana whaalongo i le tala ia te ia. Wana sawa i le o ia ia te ia. Wa whaapa u mai o na vai. O le fufine e leni ia. Na whanau i suria fōnie. Wa ia whaatonga ia te ia. Ine e tule i whafol te moni ilana tamma.
Aua whetala i atu Yesu ia te ia. Se ia lua i maa ona le whanau. Awai le tatau ina ave mea ai a le whanau. Ma lafo i uli. Na lau whanau fai kaura. Na kanga kala ku me le ki man manamang. E leo oise i chala elu o ngu ese. Ka ua tangata nu ese. There's no chance in my Lord kua. Unless ke ui whātua tua e karia i le alo le atua. Arwa ai e Yesua kaua. Le whamakala mai. Whinga ngu ese. Ngā alu ia Yesua fia whamalololang kama lai ulu kingo ke mo. Whafonga le karia Yesua. Se ai ngā mua whangau. Nere mai maua me ai whangau yuri. Lana karing kare whingi, yes Lord, I am. Ioi, o hauna ngā. Ole uli, e ngofo lalo le laulau. E maa ongai momoi mea e pa u mai le lau ai. Oe maua mai de akale kau vari aku iau. Kene whenga inga fuat whenga inga e ale atua mai sala elu. O ka ua whenga inga i lalo le whatua tua i le alo le atua. Awe whalungo la kare whingere. Nyana vai e Yesu whinge. E leo sao ngoi Yesu ni mai le kulou. E leo sao ngoi uri o le sao ngoi fo whinge nene. E le mai maua pengi ngai uri. Me la le ka o le la salo. Le ngofo i lalo lau. O ke maonga. O ke lava i mo mea. That's enough for me. E maonga i mo mea ai alu leo le whawa. Manga ia. Ngai lo le maonga le steika ai alu seos. Nare kala le whama kala le fingere. Ole ulina la lau. E lama ma kokoi mo moi mea e pa u mai le lau. A lou matai. Whamkalanga leo sa nganga mama. Always say. Ke maa ongai au le atua. E ke ai mai le au le atua. O ingo mana mai le mena. Amu ia oi. Pe awhai, o ke ola i seo langa, e kuulo wola mo le atua. O la salu, o le tangata makoa, kua koalonga ola, e au unga i le atua. Ngapa palanga ke pa palai. Nio kaukalang pa pala o kingo. O le maasi o sia, kau lenga ina, safa unga ngā ruenga re kua. O le vai ale kua e ke oi makua auloa. O le whātua tua leo le kangaka. O la salo. Whākua kua i moi mea. That's enough for me. A ke lo le moi mea. O le lukanga mai le aure kua e kausami ai. That's enough. That's the action by faith. Menga ka o le acting of faith. Lea i le mea lea. Menga ka o le whaking o le whātua tua. Amen. Ai pa palau ngā luenga le tua. Uli e ko pa pala. Alau ka kalo kele le whaianga pai. Ko le poto ma le koe lo ko kau kalai. And some of you, ere mamla ma kala le lau kanga. Pe yango whaktu lou atama. A le haka le ngo vai ai. Le haka oko. Le haka lea. Ka kamakiwa. Amen. Sometimes, e ke musu le uri e koe. Pengo whaku mua mua.
Ai sa uma wa pala. Who can you respect? Kang aku menga. Lar ko nga pala nga sa moi. Le mo ke lo ko le ilo lo pe ma le ilo lo trust. Le ma si ngai lo pa pala ma ya lu nga kau nga le ku ma nga pa ya. La nga ke lo mer ko nga pala nga sa moi. O ai la kang o ya. O ai la kang o e ko pa pala nga ku lo. Ke le lo kang o ku ve e ko pa pala. Muswai. Akere karia. Ali kau kala ile ile ma wo. Wai solo mai mau kinga. Solo mai mau finka. Apa kule ni mau kanga kalofa. Hau mai o pala. Kuloa. Le life nga le okay. Aula wapa. Ke le pala kamo eko. O si pala ko fie ale eko. Danga o aule i lalo le lao ai ale eko. O ke pungo lalo lau eko a aolo ori. That's me. Hallelujah. Sila pa pala ko eko. O eko malolo fie. O si pa eko ko akeba. Pire fie le. Pire ngoi fa wale. Ale ulide. O si ke karia fa wale ulide. Kolo aku. What's your problem? It's nothing. I'm okay. Emo sueno. Mga mi fa piang io ale ya iong mangua. Ele mga pasi mai ke awang pala so kwang eko. And that's my calling. Ol following ang kakoma. Kulo. Ele mai tai. Ala ka ko fe ko lu mo le to. Like carrying the burden of the Kalesia. Why? Kele po pala au ya yung au. Fa malolo. O vai foi que a mulher que Kele po pala. Au ya yung lima. Pasi mai dere que au. O pasi. Wai sa po se o ngai kau le uan ngala wat kere. Wai wa mi se ngari kau fo sa pelo ai. Fu se mama de finge fu se ko maro. Wala ki le lo ve sa pelo. O fin kai o me lo kau e ko pala ka sa mai. O si pala ni kama me pi fa ngofie. A o si pala. Oh. Ka ke fa suaki. A inga ia ma yang kaposia ha ko la kala. Ngau ia yo ni ma me ko la ko pala. O fie ne ri. Eu ia lo ko ngai au kere ke pe lo ko ngai po fe lo ko. At least o ile ko. Ngali uma ia. That's my ministry. Oi le fale lo uso le. Oi foi le ngoma. Konisi, are you here? Are you here, Konisi? No? That's all right. Elo song fa ko. Sama mai nang fang lo ko fa me bol le. Hau e di ma lo fang au mai ma wi alo lo ko fa ma kale le ko me le kia amu ia pa fa mai mau lo ola ongo Yesu safaki nga by the end of the day haya yo mai angelu ave oi hallelujah
a fa iwa langa ke le ole kala ko ha oki le maua se ori fa pe we la wa se ole ngo fa ko ngo pelam o ila ngo fa ko ke o le wali o fa ngo pelam ole se senga the level o le fa tua nga o lai la shalom ni ma o ai kongore fa le ole atua se o fa ya wala unga na kau ya kala le ile fi fa lo le ma o wala nga ke lo ka ma pe la mo ai kalu nga ola ma ai le lo fa ya la shalo aga ke le lo fo lo ka ma nga le o ki ang ke le lo ape we lo se o le ko lo ku le lang ala wa se ori ala nga ke lo aku ya la salo ma va la u ya pelamo ko le ma la salo ole upunga ya lo tamai pe oi kalo fai ko ngai lo sion kama u kuai lau tama la me nga le lo hai ola o kala nge ya vango ngo foi confessar nga ke le lo ku ke lo kama anga le o ke va ko se o me la wa la ko va teri lo mai lau tama ai fa lo ngala karia pelam lo watali i kalo fai lo le pelam o siang fa nga u fa tu ese level fa tu le o le ko lu le alleluia la ngo fa ko ngo pelam ku ni mela sal pi fe se ngo fa kala su fo la nga ngan me de he ma ya pelam wa va le vang lem fainga e sa ngi de ma ko ku nga o le winga kala pelam lem fainga la se la ve yo ai se so fia lu yo hala ngola kala ke le ala sa o se ori ko le aku se si ai woti ka wa ku o so fa lo mo ka ka ma o male ari tu malang pe formula ye li mo so nga ke le lo ka nga olai fa ko ai lo nga woki o ka lo fai ye la la nga nga ko lo fai lo woki le ma o so ali se se ya woki fai ai so la la u fo yo o lo ma sa si halonga kari apelam ai mo se ma lo perfecto mo se ma lo perfecto ngai ko spaya kau kala fo yesu lo so fa ma lo si lo so kango yesu ko uma maya mo se ma lo perfecto ma lo kala yesu e au ngo ole kali o tangata yo na tinga a ole yo o long mamaru la salo a ere ki nga ile au nga le tua e fainga ka fo inga e ulu le mamaru le tua ai manga o ke ola fa pe ole ola las al mau ke de ulu fale la mamaru le tua e se la mamaru ke ulu yai fa malo sine mo fa merekalan mo kuli aku se singa yot halongo le kali ma ngai yo le mere merkari apelam la ye mo si ale fa longo ya mo se mala perfecta lo ngal kala apelam la ye ya fa se au la la mo se mala perfecta ya fo ye mo se la nga ale fa longo ye falongo le kala le seu awa ko vai se fia poko e oi mai se ore ango fa kongo lang wango fa ma vawa pela mo wangi kuria wangi falongo ya mo si awa ai kuria ai se amar kala pela mo
E uia ko anu la salo pa ko ku ngala salo alu ye. Pe ko ku se singa ye wo ki alu ye. E re sala mo ai. Ai ale fa longo ya mo se mala perfect. Still the same. Ma fainga e for ko ku mai nga ye wo ki. Ka wo ki e ki oi. Ai ke re sala mo ai. La le kala le ka mo mori mai. Like our color left my color. Only one resurrection can save your life. Lead oil, it can repent. Or ko ku Yesu. Karinga kari e pala. Ala to le ka liar ko ku Yesu. Poia ko ku mar ku mau. Ide salam oasis. E ofu. Ai Yesu Jesus. Unless if I don't want to go Kerisho. Amen. Lava. Kalesia. I would say, Hamam na madang pa yelo ko fi avukaya. Ola mo ni mang. Pure joy in suffering. I'm a man, a yellow ori la lui. That's the only way pure I'm a man, a yellow ori deri. Olo wiki now not when I let you. O goes through. O cavia fiai. La langa kere karikong, I'm okay there, very calaria. I'm a warrior. Ar makiva no. Lang ma fo yung fanga mo ki makiva. Wala mai ke vai vai. Kere kang ori mo kere mo te mea. Ai ngo ama kama yai. Ngo ama kama yai ma kang sia wale ku. Wa ule si pala. Making ai ngai jan ma. Ene lai ki pala ngo so ma ko ngol adia. Kele uli kulou. Ala ku e ko ingo popala. Se yo ngo vai ma malu le tu. O va vi kai e le tu. O kele milion e ke wong yo milion ha. Ai au ko tale fa tu tu. Ko kala positive. Ngo la ngale se sa ke ko kala ngong yafi. Ke de ko kala ngong se lau. Ko kala milion ha. E ui e ya se milion al penk. E kau kala le positive il fa tua tua. O lei ke wo milion al lang. E o ke le makiva fo. O ke le makiva lang o ke vale ai mo so so ai. Alanga o le kari o peram. O ke le yo la story. E luo api mo ku kumo le la story le kus. O fakule ku ai fa kanga ko kala na sangi. Let me speak. A fai lo ngi ko foi mai. Se sia sa. Kang le fa makala ko ki le story la. And I prove ne me ka wala ma ngai yo le. Ori deri. Amen. No fa kede. Kede ke wa. Fai papa kiu no mo. O ka fai ngor ka ko me ki le ala. O fa fo mai o. O nganga trai mai ya o le akuan me le. Ala fai de sebi al ba ko fa. Sei fai ngalo chau fa ngau sei. Fai papa kiu la le. Au ka kala. Fai la kala sa fo sa wa. Ka ko e o ngal fa le ko. Move. Act by faith. Ngala e umia, angas kama mia le la ko kuni. Fai la kala. Fa lo ko kele so. Hok fai pu yo da. Le ma sa singai lo la. Secret fai. Ngau le ku ang ko ko yin me. Sau le yo fai la fa ngau.
Be patient. Let me daddy find me there. So lo all kalaman mako sebi. So lo fakum akang lo ofway. Selawi lo selawi. O vidi me lau papakiu. Hey! Ready as kak selap. O sa wal ready. Kawafu el kavare. Walu. Au sila kala efia mater. Efia maya di se me fakpe fia. Efia. Lo kau kala sorry pa ile ma na mai. Lo fa samo. Lo kau kala me ka wala acting of faith. Efia koru. Te menga se kasia fia edima. Nima. Aulak pea kia i ole ngā aulak kua kufa. O sa ula vangi ma mai whafoku pera kanga. Kūnu mara whailau kusi pe i uma. Ala mea mea kau kala lau loko, lea tua! E lea lu wale le whako kuolo wa kari lau mea le whai. One day, ki saungi e le whale mo hak malau whanga. Pia lang tene fia kau sanga mea la le. I still wait. Ele achou kari vai a Yesu. Ele vai com o vai pefanha é percaiao. Amen. Que é a story. Aquela lá o me mais cima. E cara coru ele. Olha fionga ngale tu amoi. Ai po fel no fo aqui no fo. Poe ngofo na maua. Poe ngofo kaka makiva. Elo makiva de kingo. Elo papala. Ole akta ol kaka fa tua. Na ke karia ki nga ole olanga. Lo kala le masenga fa isi ol fanga. Ame se fo yau ainga. Au ke fefen makiva. Menga lenga de sau lo vola winga menga lenga sau fu fiolo commitment popole fafe ai fa mai maulo wola onga wa umar kala le se le la menga Christian pastor please build joy in suffering. Uli oli mongi e maua ki ngā. Penga umale o langa leo ki ola i fo iau iau. E haka kalu mo dad, mom. Kalu mo pastor ama. Ma Gary, fo inga sana. Ivy ma, hello, just remember it. Hello, kalo le mola. Mawale ori mongi. Kinga. Ateta mai la upa. Tina tuya, dan ni taya. Amanuia yo tangata. In Jesus' mighty name. And everybody say amen. Oh
Ele tangata whananganga. Ese ale whaalongo whaafarasaio. Ese le whaalongo I le whaalinga o le upu. The Pharisees, they study the word. They read the word. They preach the word. But they did not know the revelation of the word. Melalena wa awina mai ai le tua le tangata e tau mai le sau o le Mesia langa o lena profeta Isaia e te sau Elia Farisaio e study tala profeta matusia Mose na la tau wha pele ta tau wha tari sau Elia la tau te leilo not only the word but the revelation of the word wala na vetu lau tala ni te whainga tauna e malama i pupala ma le toena e le uli o le pupala e te ilo e o le whamaina na o le tangata le ala e pisa Farisaio o a fesa ua ieria whalongo tu le uso ese Elia lea e whai mai ai Yesu. E
leo le Elia lena ave le langi. A Ioane le papatiso lewa. Wasau. O le winga o le tala. E mawhai ona e ilo le upu. E whainga tau na e malamalama le revelation o le upu. Me voi lea a mau oa le tangata. Ia e ilo le mau oa e te alua i le langi. A e mativa. Ia e ilo mativa e te alua i le langi. Langa fai mai vai fea fai mai tu spaia o fana uma lava a per amola wuli ia olo na wing o ta ua ia tato lo tato lo le fa mai no i tato e ala iona tato nofo i se awala e silio na maula fa mai tato. Mai mele tala tu spaia. Ua te ile au so. No la tu toi mala malamani. O Elia lena sau. A tau tala i le fionga le atu. Fai mai e tau fao e tangata le malo le atu. Olona winga e ese la uma ono le fa maina ese ale ilo le au farsaio ai le fa maina isis ese le tala le tau tala i le na sau e sui on Elia ai fa maina i tangata. E vai lea ua e toi le maile e ua mamā i le tangata e halu i le ola e whaavavau ai te ilo o e le toi le maile o le leo le nao mose ma le au perfeta whaamamā i tātou e na tātou Melia mativa mala malama winga tala fayana te mativa le tino ai te ilo ola le whamaina maua mala malama nanga o le tangata maua watu ia te oe le atua mea e ke halu ai e o le winga o le tala tatu te le mau oe le tino ai whaata mao a inga ina i tātou e le atua i mea wha lea nganga tātou te wha manui ai i tangata e ilo fo i le lotu o tangata ola mau oa e leo le tino but they know how to deliver the goodness of God to others ne ai tinga mai lo usa ai saule te mau oa i le alofa iai whanoa noa mai lo usa but you give them the best of what you have. E te avaku i se whaukuanga maanga ia. E toi fo'i e ilo na ola, ilo na wha maoni i le ri. Lono inga, e mawhaina e maua. Ilo tu whātu o le tala lei i tangata. That's our mission. O fel me te iai e te wha malosi tangata o
O le tamama tina e te tufatu I lau whanau le me le lei ai o lato wola. Al mau ana, al mau o le ilo mau o. E le nā uma mea e na te le mana e whaise me le lei atu sisi tangata. E a tātou mativa fo. Tātou te ilo le whaamaino I tātou. E ala I le upo le atua I mai le ngutu o mose ma le au perfect. Tātou te marui, tātou tu lai fatas. Whapea wharasaio. Wa fiu e tā lai. Ele maua e tangata le malo le atua. E whamere tala le tuspa ia. E o mai. Wa tau whao e tangata anga sala le malo le atua. Sinners, they take the kingdom by force. The kingdom of God by force. Isaiah. Now na whaalongo au tangata I le tala Ioane le baptiso. Ui uma mai a tangata I le mele o le baptisonga o le Salamo. Ketiano o le shortcut langa. Wala na vai atu. To tele al lotu ne yo le aonga Bible College. I went to the Bible College. Mana e tala le whiwhau le whatuwaso tene. Tatou le o le au tu spai. Mana ia I o lo wilo le fionga le atua. And the revelation o le fionga le atua. Isaiah. That's how we give the best. Ia whaolaina I tangata. Ia ui uma mai a tangata I te Salamo. Ia ui uma mai a tangata I te Salamo. Langa e whapengang kau whaol malo le atua. Pea onga le au tuspa I le fia tausanga. If you don't really live a repentance life, peke sila fia Marcus ba ia a e leo la inga Salamo ia sa uma. Te le mau al malo le tua. Peke vai al kuspa ia. E ui il baptisonga o le Salamo. Lau kala ia te oite tau whao al malo le atua. You take it, the kingdom of God, by force. Te leo whai atu lai awal whai tau lau tuspa ia. But mele leo langa repentance. O leo langa wha maua lalo ia so uma. It's a humble life, humble heart. Repentance. Saua Ioane le baptiso tala I le Salamo. Baptiso kangaka le Salamo. Maua kangaka nga sala. Ala ingo wofo kangaka lau ki lofa I kauru kusia mose. Cristiano. Ola Salamo. Pe te fai se mese pe ke le fai se mese. Peke ilo se mese, peke le ilo se mese. Ai o la Salamo ia so uma te ilo foi loko maulalo ia so uma. Pe tu ua o ilunga I so tofi le loto. A e iloa o la loto maulalo. Langa te I wa e maua tofinga pe o fai taulanga o si taulanga o farsaio. Maua lunga tatou tofi le loto. E tako tele maua le langi. Langa ua maua lunga kele le maua. Ai ui mai
La salo tangata papala i awala maula. Ai vai tu la o fata aper amole ona na fama. After le tu pe fa io, na te ola ile le olanga loto ma. Si lo di mai le tu ma e fa ftai le tu la upu. O e ma u le arsole. Thank you, Jesus. Father, we thank you for your word for us today. Faftai o tau faula malo le atua. Ona o le o langa e o lai tangati salamo. Fa mawalalo ai lo na loto. Pe fa ai ina e lo fa mawalalo lo na ola. Pe mau oa e lo apa le tangata mativa. Na te vai ane lo na uso o palapala. Na te inoa luifo i lalo e peisa tai fau eto. Na te wha mamalo na uso. Ina nei o mato wola mita vale. Ai le i unu manuia. To fight my walalo you mono mato what mato my mato father. We humble ourselves in your presence, Lord. Lord Jesus, forgive us when mondi lama na e ui mai le ala mawalalo na e fa mawalalo lama oe lo mato watu. Ina ia lave ina I mato. Wa e awa o ina I mato wa mato wola. Ia mato sawe bali le loto maulalo. Awa o I mato wola u whanau. E te whata maua inga ina I mato. Ai a mato wola lava I salamo yaso. Ina I mato umalama. Ina upu mo I mato. Ina ia mato lo na ola. Loto maula. E uia. E te whae ina I mato I le tino. Te whae ina I mato I le mawhau. Te whae ina I mato I lenga. We still humble ourselves in your presence. Awa o ai le tangata. Wa e manatu maya. Hallelujah.
Whataitai mai talo le nei. Yesu Keriso. Yesu Keriso. Ua o whaalongo I lau upu. O whaalongo I lau upu. Ua langona lo loto. Ua langona lo loto. Ua o whaamaua lalo yo luma. O whaamaua lalo yo luma. Lo ua tua. Lo ua tua. Whaamole mole. Whaamole mole. Whaamangalo au le tangata ang sala. Whaamangalo au tangata. A o oina au. A o oina. Ina ia owi loa salamo. Ina ia owi loa salamo. Ia so uma o te olai. Ia so uma o te olai. Yesu Keriso. Yesu Keriso. O loo whaatali mai le oti. O loo whaatali mai le oti. A o le manu mā lo o loo ia te oi. Ha le manu mā lo o loo ia te oi. O au le nei mo oi Yesu. O au le nei mo oi. O te talia oi lo loto. O te talia oi lo loto. O lo ua lii. O lo ua tua. O lo whaola. Yesu Keriso. Wa ule nei mo oi. Whaafita Yesu. Watu leo saupati mo Yesu. A ole nei le tangata. Tu lau kalesia o mau manuia. Tautala I lau whaamalolonga I o mātou lunga. I speak your protections upon your people. Tuina tu ilatou e o mau manuia lo mātou atua. We apply the blood of Jesus upon us. I lau suafa Yesu Keriso. Vi ia oilo mātou atua. Ia mātou lunga lo manuia. Le atua le tama. Le alo o Yesu Keriso lo mātou ali. Mafuta ina I mātou e loa nganga paia. Nei o I le whaamavau e whaamavau lava. Mātou alanga whaatasi amene. Whaamanuia lo tua oi o nei alala mai li lalo tuina atu wheletusi. Find out